Bagus lagi nanti. Lucu lah saya tidak. Dia bikin semua. Hari lagi kari begini yang udah urut. Tes satu dua. Bagus. Lebih bagus ini ya dari yang tadi kan? Turang ras senina, Ibu sekalian. Nih, kita tahu dah. Ngapain orang ini udah? Udah. Dek, kutandai kamu ya, Dek, ya? Ya. Biasa aja nih. Iya. Oke. Oh, Rianta Ginting sedang menonton. Puji Tuhan, kita bersyukur karena kebaikan Tuhan, kita ada sampai saat hari ini. Semua karena kasih Tuhan. Sebelum kita mulai ibadah kita, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu. Mari kita bersatu dalam doa. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Engkau baik, Engkau sangat baik bagi kami. Kami ada sampai saat hari ini, itu semua karena kebaikan Tuhan. Siapkan hati kami, Tuhan, agar kami mau lebih sungguh lagi memuji memuliakan nama Tuhan. Terpuji nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Kita katakan pujian kita. Bapa, Engkau sungguh baik. Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih. Bapa, ku berterima kasih. Berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Bapa, Engkau sungguh baik. Bapa, Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih. Berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku. Ku naikkan syukurku. Kasih dan rahmat-Mu. bagi kemuliaan nama-Mu. Biarlah nama Tuhan selalu dipermuliakan, nama Tuhan yang selalu ditinggikan. Dan biarlah di mana pun kami berada pada saat hari ini, kami ingin sungguh datang memuji muliakan nama Tuhan. Tuhan, Kau yang hadir di tengah-tengah ibadah kami ini, dari awal, pertengahan, hingga akhirnya. Kiranya Tuhan yang ada beserta kami. Terpuji nama-Mu, Tuhan. Kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, haleluya. Amin. Puji nama Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Kita bersyukur karena kebaikan Tuhan. Walaupun kita tidak bertatap muka, tapi saya percaya kuasa Tuhan hadir di mana pun Anda berada pada saat hari ini. Mari kita katakan pujian kita, segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, Tuhan. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Katakan lebih sungguh lagi, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak bagi-Mu, Tuhan. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, mari lambaikan tanganmu bagi Tuhan. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Sekali lagi, soraklah bagi Tuhan. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. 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 Beri kemuliaan bagi nama Tuhan kita. Haleluya. Haleluya. Betapa baiknya Tuhan kita. Amin. Amin. Kasih-Nya tiada berkesudahan di dalam kehidupan kita. Kita katakan pujian kita lebih sungguh lagi. Betapa baiknya Engkau, Tuhan. Haleluya. Biarlah semuanya dapat menyenangkan hati Tuhan. Tiba saatnya kita ingin mempersiapkan hati kita di hadapan Tuhan. Kita ingin membuka hati kita lebih sungguh lagi di hadapan Tuhan. Mari kita katakan pujian kita, "Kusiapkan hatiku, Tuhan." Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Ajar kami mempersiapkan hati kami di hadapan-Mu. Kami ingin masuk hadirat-Mu, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Lebih sungguh lagi, kusiapkan hatiku. Kusiapkan hatiku, Tuhan, ku dengar firman-Mu saat ini. Ku sujud menyembah-Mu, Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu, Tuhan, bagi jemaat-Mu saat ini. Kusiapkan hatiku, Tuhan, untuk dengar firman. Firman-Mu, Tuhan. Firman-Mu, Tuhan. Tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya, tiada berubah. Firman-Mu, Tuhan. Firman-Mu, Tuhan. Penolong hidupku. Kusiapkan hatiku, Tuhan, dengar firman-Mu, Tuhan. Firman-Mu, Tuhan. Tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya, tiada berubah. Firman-Mu, Tuhan, penolong hidupku. Kusiapkan hatiku, Tuhan, dengar firman. Kusiapkan hatiku. Kusiapkan hatiku. Pada saat hari ini kami sudah memuji, memuliakan nama Tuhan. Kami sudah mengagungkan nama Tuhan. Biarlah semuanya ini, Tuhan, dapat menyenangkan hati-Mu. Dan biarlah, Tuhan, pada saat hari ini, di mana pun kami berada, kami percaya kuasa Tuhan ada di dalam kehidupan kami. Dan juga pada hari ini, Tuhan, kami akan memberikan persembahan kepada Tuhan. Biarlah berapa persembahan kami, Tuhan yang memberkati, Tuhan yang membalaskan 30, 60 sampai 100 kali lipat. Dan juga setiap pekerjaan rumah-rumah Tuhan, Tuhan yang memberkati. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa yang baik. Dan juga pada sebentar lagi Tuhan, kami akan mendengarkan firman Tuhan. Biarlah kami mempersiapkan hati kami, agar kami mendengarkan firman Tuhan. Kami fokus mendengarkan kebenaran firman-Mu. Berkati hamba-Mu, Tuhan, yang menyampaikan kebenaran firman-Mu. Pakai lebih luar biasa lagi. Berikan hikmat daripada Tuhan untuk dapat menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik. Hanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Haleluya, haleluya. Amin. Haleluya, sambil kita memberikan persembahan kita kepada Tuhan, kita katakan pujian kita. Betapa hatiku berterima kasih. Berterima kasih. Kita patut bersyukur man Tuhan, nande bapa turang ras senina, untuk kesempatan si ibereken Tuhan denga man banta i bas wari enda untuk beribadah ras megiken firman Tuhan. Mejuah-juah kita jumpa i bas gelar Tuhan man kerina sidang jemaat, baik i ja pe kam genduari banci megiken firman Tuhan lewat live streaming enda, lewat HP, mungkin i rumah, ntah mungkin i ja pe, mari ras-ras kita buka pusuhta untuk diberkati oleh firman Tuhan. Ayat pembacaanta i bas wari enda emkaken Filipi pasal 4 ayat yang ke-13. Filipi pasal 4 ayat yang ke-13, firman Tuhan berkata, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan, erdandanken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Turang ras senina, tema firman Tuhan i bas wari enda, "Aku lemah, Dia kuat." I bas sada wari lit sekalak nungkun man sekalak profesor. Ya. Nina bagenda penungkunenna, profesor nina, "Adi la lit kudata, merhat kal kita ngersak kuda, uga nge carana?" nina. La lit kudata turang ras senina, tapi merhat kal kita ngersak kuda, uga nge sibahan carana? Adi tukur kuda ningen mehergasa, la lit sen, mau. Tapi merhat kal ngersak kuda. Reh nina profesor ndai jawabsa, "Deheri perkuda." Bergabung, bergaul ras kalak si lit kudana. Artina adi bergaul kita ras kalak si lit kudana, merhat kita ngersak kuda, suatu saat banci ijinkenna kita untuk ngersak kuda. Ya, turang ras senina. Artina, ula sibelinken la lit kudata. Kita cari orang yang punya kuda, sehingga kita bisa menunggang kuda. Nah, tema firman Tuhan hari ini, "Aku lemah, Dia kuat." Waktu kita sadar bahwa kita lemah, uga carana gelah kita banci megegeh? Sideheri oknum si megegeh. Adi bodoh aku, ula kutemani kalak bodoh. Bage. Reh bodohna kari aku. Kam pe bage kam. Adi bodoh kam, ula kalak bodoh temani. Babaina kam kari reh bodohna. Adi bodoh kam, sadar kam, sadar aku bodoh, dekati orang yang bijak, gelah nular bijakna e. Turang ras senina, firman Tuhan i bas wari enda, "Segala perkara dapat kutanggung." Si pertama sinen i jenda kata segala perkara. Menyatakan segala sesuatu, artinya bukan hanya hal-hal kecil, tetapi juga hal-hal besar. Si man hadapenta i bas kegeluhen enda labo hanya perkara-perkara si kitik. La lit sen e perkara kitik, banci sipinjam. Tapi lit hal-hal, perkara-perkara si mbelin si la kita ngasup mbabasa, ngalakenca, nina ndai bas Alkitab bahasa Karo, adi la lit si nampati kita. Adi kam jemaat ku juma dahinndu, adi 3 meter nge persegi jumandu, la padah tenahken aron, ma bagi. Kam saja pe dung ban. Tapi adi mbelang jumandu, tentu la kam ngasup ndungisa si sai. Harus tenahkenndu aron. Adi lima batang nge kopindu, la padah tenahken aron. Kam saja pe dung bandu ngutipsa. Tapi adi melala kopindu, tentu harus itenahkenndu aron. Segala perkara, artina labo hanya perkara kecil ngenca man hadapenta. Kadang-kadang Tuhan izinkan kita menghadapi perkara-perkara yang besar. Khususna si hadapi kita gundari, ya, seluruh dunia harus menanggung persoalan si terjadi genduari. Enda perkara besar. La banci sekalak-sekalak kita menghadapisa, harus kerina. Enda me perkara yang besar. Si peduaken, dapat kutanggung, menyatakan memiliki kekuatan atau kemampuan. Artina Tuhan labo ipilih-pilihina perkara si ngasup kita babasa, tetapi kata Rasul Paulus ndai, segala perkara dapat kutanggung. Artina ketika Tuhan mengizinkan persoalan e reh i bas kegeluhenta, berarti kita sanggup, punya kemampuan untuk menanggungnya. Jika poin 1 dan 2 ini digabung, maka kita mendapat satu kesimpulan bahwa Paulus memiliki kemampuan untuk menghadapi berbagai masalah, baik itu masalah kecil maupun masalah yang besar. Puji Tuhan, Tuhan memberi kita kesanggupan untuk menanggung segala perkara. Tuhan memberikan kita kemampuan untuk beradaptasi, menyesuaikan diri, menghadapi dan mengatasi segala persoalan i bas kegeluhen enda. La lit persoalan si izinken Tuhan i bas kegeluhenta si la kita ngasup ngalakenca, nina ndai. Tapi lit syaratna, turang ras senina, seterusna ikatakenna, di dalam Dia. Menyatakan bahwa enda sada syarat. Di dalam enda lawan katana di luar. Artina, dengan berada di dalam, maka yang bersangkutan dapat menikmati apa yang dijanjikan. Uga maka kita banci ngasup ngalaken segala perkara e? Filipi 4 ayat 13 enda berkata, kita harus ada di dalam Tuhan. Kita harus berada di dalam Tuhan. Injil Yohanes pasal 15, Yesus berkata, pohon, dahan yang tinggal bersatu dengan pohon, dia memiliki kehidupan. Barang siapa di luar Aku, ia tidak dapat berbuat apa-apa, nina Yesus. Jadi syaratna gelah gegeh si lit i bas Tuhan nari e banci mengalir ku bas kegeluhenta, kita harus berada di dalam Dia. Kam gundari menyaksikan siaran enda lewat HP. Uga jilaina pe HP-ndu, suatu saat baterena pasti habis. Adi la icaskenndu, HP si meherga e lanai lit ertina. Nelpon pe kalak lanai banci masuk. Nonton pe atendu lanai dorek, sebab kai, keri baterena. Jadi harus icasken ka ulihi. Gelah lit kekuaten listrik e mengalir ku bas HP e. Kita pe bage. Suari kam ku juma erdahin, lit waktuna kam harus icasken, ersada, masuk ku bas hadirat Tuhan, gelahna gegeh si rehna i bas Tuhan nari e mengalir ku bas kegeluhenndu. Si peempatken, memberi kekuatan, menyatakan bahwa ada oknum lain yang menjadi sumber kekuatan itu, dan oknum itu memberikannya kepada orang lain. Artinya, Allah yang menjadi sumber kekuatan, dan kekuatan itu diberikan kepada manusia. Jadi, gegeh si lit i bas aku e, gegeh si lit i bas kam e, labo rehna i bas aku nari, labo rehna i bas kam nari, tapi sumberna emkaken Tuhan. Dia, nina, Dia i jenda menunjuk ku bas Allah. Roh Kudus si mengalir ku bas kegeluhenta, menghibur kita, mereken kesanggupen, gegeh si melimpah-limpah man banta. Jadi turang ras senina i bas Tuhan, menghadapi wari-wari enda, kita harus sadar bahwa kita lemah. Dua hal ateku si nen i bas ayat enda ndai. Si pertama, emkapken manusia memiliki banyak keterbatasan. Meganjang pe sekolahta turang ras senina, lit waktuna kita akan menghadapi jalan yang buntu. Otakta enda la ngasup memecahken kerina masalah. Otakta enda la ngasup memecahken kerina masalah. Apalagi masalah-masalah si la idah mata. Fisikta enda pe, fisikta enda pe terbatas, banci sakit. Semangatta banci sada waktu, ah, enggo me ateta, menyerah kita. Kadang-kadang pikirenta, logikata enda banci terganggu, stres kita. E menandaken bahwa kita manusia adalah makhluk yang lemah. Kadang-kadang sugesti diri banci saja lit, ya, melala senta, jago siakap banta, megegeh siakap banta. Melala temanta, oh, meriah siakap, oh, melala temanku ateta. Tapi lit waktuna teman-teman pe nilah ka ia, lit ka dahinna si deban. Kadang-kadang senta pe banci keri, habis, macet. Sinuan-sinuanta mejile, megah siakap sitatap jumata, oh, mejile kal sinuan-sinuanku ateta. Tapi lit waktuna sinuan-sinuanta pe banci ka kerah. Turang ras senina, e menandaken bahwa manusia memiliki banyak keterbatasan. Ise pe kita, ya, jemaat Tuhan, hamba-hamba Tuhan, kami kerina hamba-hamba Tuhan, kita memiliki keterbatasan. Kadang-kadang teman-teman pe nilah, tadingkenna kita. Kadang-kadang keluarga pe banci tadingkenna kita. Sebab ia pe lit ka pergumulenna. Tapi sipeduaken, Allah itu memiliki kuasa yang tidak terbatas. Tuhan si sembah kita e, Ia kuasana la terbatas, janah Ia sanggup untuk menolong kita. Tak pernah sedetik pun Tuhan meninggalkan kita. Injil Matius pasal yang terakhir berkata, "Aku menyertai kamu sampai kepada akhir zaman." Ya. Ketahuilah, nina Tuhan Yesus, ketika Ia akan naik ke sorga, Ia berjanji, "Aku menyertai kamu." Injil Matius pasal yang ke-28 ayat yang ke-19 dan 20. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Kata senantiasa ini berarti tidak ada putus-putusnya, berkesinambungan. Tak pernah sedetik pun Tuhan meninggalkan kita. Tuhan la pernah tunduh. Megati dahndu kalak i rumah sakit, nterem si besuksa, namanya. Tapi banci ka rempet ka mulih ia kerina. Melala si erjaga, tiba-tiba tunduh kerina. Tading si sakit ngenca medak. Tapi Tuhan la pernah tunduh. Tuhan tidak pernah tertidur. Menandakan bahwa Allah itu memiliki kuasa yang tidak terbatas. Kai si terjadi i tengah-tengahta genduari, Tuhan idahna. Tuhan tehna. Kesanggupenndu, kesanggupenku, Tuhan teh. Janah firman Tuhan berkata, Tuhan tidak pernah mengizinkan persoalan, masalah lebih asa kesanggupan kita. E maka turang ras senina, kesimpulan dari renungan firman Tuhan i bas wari enda, mari siperhatiken gelah kita tetap megegeh, gelah kita tetap ngasup menghadapi berbagai-bagai pergumulan enda. Kita harus tinggal di dalam Tuhan. Di luar Dia tidak ada kekuatan, tetapi di dalam Dia pasti ada kekuatan, damai sejahtera, dan penyertaan. E maka, si pertama, mari kita belajar untuk berserah dan mengandalkan Tuhan dalam segala masalah yang kita hadapi. Anak-anak muda, anak-anak sekolah minggu, orang-orang tua, tentu lit masalah, belajarlah mengandalkan Tuhan untuk menghadapi kerina masalah si hadapindu. Si peduaken, tidak ada masalah yang tidak dapat diselesaikan oleh Tuhan. La lit persoalen si la ngasup Tuhan ndungisa. La lit masalah si nina Tuhan ia ina mbelinsa man bangku. Adi minjam kita man kalak bayak banci suatu saat nina mbuesa, la aku ngasup nina. Adi sipindo penampat man kalak banci saja la aku ngasup adi asena buena nina. Tapi Tuhan si sembah kita e la pernah Ia berkata, "La ngasup aku," nina. Ya. Si peteluken, yakinlah Tuhan memiliki hikmat yang luar biasa dalam mengatur dan memelihara hidup kita. Tuhan tak pernah kurang cara. Ya. Tuhan la pernah kehabisen cara untuk nampati kam ras nampati aku. Ya. La lit masalah e si mberatsa, si rumitsa man Tuhan. La lit masalah si la ngasup Tuhan ndungisa. E maka sidang jemaat Tuhan, turang ras senina, kerina kita hamba-hamba Tuhan, mari kita belajar, kita berharap man Tuhan, berserah man Tuhan, mengandalkan Tuhan. Gelahna pertolongan Tuhan, kekuatan Tuhan si luar biasa e itambah-tambahkenna i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Puji Tuhan, siendeken sada pujinta, kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa. Ia sanggup nampati kami, Ia ngasup nampati aku i bas persoalan-persoalan si hadapi kita. Jangan takut, Aku menyertai engkau senantiasa sampai kesudahan zaman, nina Yesus. Haleluya. Kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku, berseru, berharap dalam Yesus. Ajaib Kau Tuhan. Ajaib Kau Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya. Turang ras senina, mungkin lit masalah, mungkin lit pergumulenndu, mungkin lit penakit si hadapindu i bas waktu-waktu enda. Mari endeken pujin enda. Kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Angkat tanndu man Tuhan, imani kuasa Tuhan mengalir mereken kesembuhan. Kuasa Tuhan mengalir memberikan penghiburan, mereken jalan keluar i bas kerina persoalan-persoalan si hadapindu. Mari siendeken pujin enda, kita mengangkat tangan kita, kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Ras-ras kita kari ertoto. Haleluya. Haleluya. Kekuatan di hidupku kudapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku, Ajaib Kau, Tuhan. Ajaib Kau, Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya. Bapa Surgawi, kami ngataken melala bujur man bandu, Tuhan. Kami ngataken bujur untuk firman-Ndu si banci begiken kami bas wari enda. Amin gia kami secara manusia terbatas, tetapi kami bangga punya Allah yang tidak terbatas, punya Allah yang luar biasa si la pernah nadingken kami. E maka kerina kami hamba-hambaNdu ras kerina sidang jemaatNdu, Tuhan, si enggo megiken firmanNdu, biarlah Roh Kudus menjamah kami kerina, mereken kesanggupen si luar biasa man kami. Anak-anakNdu si lit i bas keadaan sakit, jamah ia, Tuhan. Pulihken bagian-bagian tubuhna si sakit, bereken kesehatan si sempurna. Si dalam keadaan susah, bingung, Tuhan hiburkan, bereken kesegaran, jalan keluar si pasti i bas kerina persoalan-persoalan si hadapi anak-anakNdu. Bujur Tuhan, serahken kami geluh kami ku bas tanNdu. Untuk ibadah si enggo ikerjaken kami, Tuhan masu-masu. Alokenlah kerina pujian kami, penyembahan kami, ras persembahan kami jadi korban si merim i lebe-lebeNdu. Firman Tuhan si enggo ibegiken kami, meteraiken i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Aminna gia melala keterbatasen i bas penyampaian firman enda, biarlah Roh Kudus terus erahin i bas pusuh kami kerina hamba-hambaNdu ras anak-anakNdu si megiken firman Tuhan. Bujur Bapa, iserahken kami sidang jemaatNdu ras kegeluhen kami hamba-hambaNdu ku bas tanNdu. Segedang-gedang wari enda, segedang-gedang minggu enda, Tuhan si nemani kami, Tuhan si menjaga, melindungi kami. Tutup bungkus kami alu kuasa darehNdu, Tuhan. Lindungi kami i bas kerina mara bahaya, i bas kerina penakit, i bas kerina virus si mengganggu kami. Tapi biarlah kuasa Tuhan menaungi kami hari lepas hari. Bujur Tuhan, berkati kerina sidang jemaatNdu si banci beribadah ras kami, aminna gia lewat live streaming enda. Tuhan masu-masu kami, Bapa. Keti si nari akhiri kami ibadah enda, nusurlah pasu-pasuNdu man kerina kami umat-umatNdu ras hamba-hambaNdu si enggo beribadah memuliaken Tuhan. Enda me toto kami, iakhiri kami ibadah enda, ikataken kami melala bujur. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Haleluya. Turang ras senina jemaat si kelengi Tuhan, mari kita mengangkat tangan kita, kita terima berkat si rehna i bas Tuhan nari. Maka nusur me pasu-pasu dame i bas Bapa Dibata nari, perkuah perkeleng ate Tuhanta Yesus Kristus, persadanta si teguh i bas kuasa KesahNa si Badia, nusurlah nemani kita sekalak-sekalak, mulai bas wari enda seh Maranata, bahkan seh rasa lalap ku kasa lalap. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Siendeken sada pujinta doa Yabes. Ya. Kiranya. Engkau memberkati aku melimpah-limpah dan memperluas daerahku. Dan kiranya tangan-Mu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Kiranya Engkau memberkati aku. Mengucapkan selamat hari Minggu bagi kita semua. Terima kasih buat setiap jemaat Tuhan yang sudah melaksanakan ibadah, baik yang ada di rumah dan yang ada di mana pun berada. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Puji Tuhan. Ya, matikan. Wih, rame juga ya nonton. Berapa? 40. Baik, guys. Berarti ada 40 HP begitu ya?